Hai teman-teman, selamat datang kembali di Chord Piano, tutorial Chord Piano bersama saya Heldy. Di video kali ini kita akan belajar lagunya Meiska, Hilang Tanpa Bilang. Oke, langsung aja teman-teman kita mulai tutorialnya. Hai teman-teman, buku partitur piano saya yang berjudul 30 Lagu Piano Pop Terbaik Terbaru Indonesia sudah terbit. Di dalamnya terdapat 30 partitur lagu-lagu hits Indonesia terbaru, dilengkapi dengan not balok, not angka, chord, serta lirik. Kalian bisa membeli buku ini melalui link di deskripsi. Yuk, segala beli, jangan sampai kehabisan. Lagu ini dimainkan di nada dasar bass mayor, teman-teman ya. Langsung aja kita mulai dari bagian intronya terlebih dahulu. Gapa. Nah, itu dia intronya. Kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu bass mayor. Kemudian ke F on S, lalu ke S mayor, kemudian ke C on E, lalu ke F sus 4, lalu ke F mayor. Nah, itu dia chord intronya. Sekarang kita mainkan bagian intronya pelan-pelan. Gapa. Nah, itu udah intronya. Sekarang kita lanjut ke bagian verse-nya. Gapa. Bukankah kau da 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 da. Nah, itu dia verse-nya. Chord-nya itu bass mayor. Kemudian ke S minor on bass. Kemudian ke bass mayor. Lalu ke bass on D. Lalu ke S mayor. C minor 7. F 11. Kemudian ke F on S. Kemudian ke D minor 7. G minor 7. Kemudian ke A mayor. Lalu ke F sus 4. Lalu ke F mayor. Nah, itu dia chordnya. Chord barusan diulangi 2 kali putaran. Kemudian sekarang kita lanjut ke bagian chorusnya. Gapa bilang. Nah, itu udah chorusnya. Kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu bass mayor, kemudian ke S mayor, kemudian ke C minor 9, lalu ke C minor 7, A minor 7 minimal, kemudian ke D 7, kemudian ke G minor 7, F mayor, C minor 7, F mayor, F on S, kemudian ke bass on D, kemudian ke S mayor, kemudian ke C minor 9, C minor 7, A minor 7 minima, G
ke F crash diminis, G minor 7, F mayor, C on E, lalu ke C minor 7, lalu ke F 11, lalu ke F mayor. Nah, itu dia chorusnya. Sekarang kita lanjut ke bagian intronya. Gapat ku telanya mencintai sekarang kau. Nah, itu dia intronya. Chordnya itu S mayor, kemudian ke F crash diminis. Itu dia intronya. Sekarang kita mainkan bagian intronya pelan-pelan. Gapat. Nah, itu dia bagian intronya. Habis intro barusan kembali lagi ke verse satu kali putaran, kemudian kembali lagi ke chorus, kemudian ke bagian bridge-nya. Sekarang kita mainkan bagian bridge-nya. Gapat ku terlanjur mencintai dia bridge-nya. Kita udah chord-nya. Chord yang pertama itu bass mayor. S mayor. Kemudian ke D minor 7. G minor 11, kemudian ke G minor 7. C minor 7. Kemudian ke F 11. Kemudian ke F mayor. Lalu ke bass mayor, bass on D, kemudian ke C at 9 on E, lalu ke D on fifth, kemudian ke G minor 7, F mayor, C on E, kemudian ke As mayor, ke F mayor. Nah, itu dia bagian bridge-nya. Sekarang kita lanjut ke bagian chorus yang kedua. Gapat. Nah, itu dia bagian chorus kedua dan outro-nya, teman-teman ya. Sekarang kita bedah bagian chord-nya. Chord-nya itu bass mayor, S mayor, C minor 9, kemudian ke C minor 7. Maaf agak berisik, teman-teman ya, lagi hujan soalnya. C minor 7, kemudian ke A minor 7, min 5, kemudian ke D 7, kemudian ke G minor 7, lalu ke F mayor, lalu ke C minor 7, bass on D, lalu ke S mayor.
F mayor, F on S, bass on D, S mayor, C minor 9, C minor 7, A minor 7 min 5, F crash diminis, G minor 7, F mayor, C on E, C minor 7, F 11, F crash diminis, G minor 7, F mayor, E plus 11 on C, lalu ke C on E, kemudian ke C minor 7, lalu ke F 11, lalu ke F mayor. Nah, itu dia bagian chorus yang kedua. Sekarang kita bedah chord bagian outro-nya. Chord-nya itu bass on D, lalu ke F on S, kemudian ke F 9, lalu ke bass mayor. Nah, itu dia outro-nya. Sekarang kita mainkan bagian outro-nya pelan-pelan. Gapa. Nah, itu dia lagunya, teman-teman. Sekian tutorial chord piano kali ini. Semoga bermanfaat. Dukung terus channel ini dengan cara berdonasi. Dengan berdonasi, kalian bisa mendownload semua file VDA chord yang saya buat. Jangan lupa beli juga semua produk yang saya jual. Semua linknya ada di deskripsi. Oke, teman-teman. Sampai jumpa di tutorial chord piano selanjutnya.